Sa lesib do klasa baran agen magmula pagkega ko biyaksa bangkite pinagtala dua agi magbekat si Tuhan dual nambat bangpain si kaelo gikite pinagbutas na ako ang bananon bang duben na lasanon peke bang ang banano bisan nekew ni guru kemon kalasiganin nuhute pasikao payamanon baran kun ngagkagana ilemon tandasin hadje bohe mata takite dua agi magbekat si Tuhan dual nambat bangpain si kaelom gikite pinagbutas na ako ang bananon bang duben na lasanon peke bang ang banano bisan nekew ni guru kemon kalasiganin nuhut lepas sikao da ako ang bananon iyero pinakukon peke bang ang banano bisan nekew ni guru kemon kalasiganin nuhut lepas sikao